Das ist der schönste Moment, ha? Che c'è? No, aspetta un attimo, glielo domando subito, aspetta. E io? È mia moglie che sta ritornando a casa, Loredana. Ma vi fermate a pranzo? No. C'è il suo marito che non mangia la carne, né gli spaghetti. Ma non è problema, mangio pane. Ho detto. Gli spaghetti gliele fate senza metterci la pancetta, gliele fate in bianco con un pochino di... Sul muond sto gir per üna, sün terra amar la pasch. Sul muond sto gir per üna, sün terra amar la pasch. Tumasch Planta. El ei quel pur che ha sadustau encunter la virola dalla lieunga blaua. E l'istorgia da Degn che tema buca la confruntaziun, a cun quella il er gnir cunaschaint. Ja, es ist jetzt etwas eingetroffen, was man eigentlich fast nicht für möglich gehalten hat. Igl ei prest diesch onns ennà che l'istorgia dalla lieunga blaua ha entschiet. In'istorgia che er oz aunc buca fin. Mintg'onn in november gidan Tumasch Planta sia dunna Seraina a raccoltar olivas en Toscana. Il miglier amitg da Tumasch Planta ha là in bein d'olivas. A quella tangi er anc per gidar ad in pur indigen. C'è il lavoro, dopo c'ho la vigna. Ma certo. Tanto lavoro e poco guadagno con l'agricoltura. Sì, sì, sì. Sche ti fas agricultura, schi es plü daspera ella es dir la realtà da quist mond, la, quai chi'd es oriund important, quai chi e la glieud es eir uschè e tü chattas svelt svelt ün fil. Eu chat fich bun sche tü poss prodüer tes mangiar, ho. Perquai sun eu dvantà paur per finir. Eu nu less ussa gnir jo qui a far quist qui. Eu douvr ün pa las muntognas. Sto ir ün pa. Hai, eu n'ha adüna gnü ferma recreaziun in muntogna. Eir tschüf energias in muntogna. Die haben deine zwei Geräte in Ah, hast du schon weg? oben rein. Ah ja, ist gut. Ja. Quel temp es effectivmaing stat dür. Quai sarà stat ün temp plü dür in ma vita, per possa crajer schon dir uschena. Eu nun ha mai fat in uschè cuort temp tanta cugnuschentscha d'umans e amicizias sco in quel temp. In mumaints acuts daja alura ün pa sco üna selecziun eir dals cuntschaints ed amis e quels chi restan, cun quels poss far quint. All'entschatta stat in muschin, 2,3 millimeters grond, la Gnice culicoides. El surporta il virus dalla malsogna dalla lieunga blaua alla biestga. Il virus vegn dall'Africa ed il muschin che viva sin l'entir mund ha derasà il virus. Il 2007 hai dà ils emprims cas en Svizra. Il 2012 ha l'Uffizi federal relaschà in obligatori da vaccinar. Quell'emprima giada ha era Tumasch Planta laschà virolar. El ha cartì al veterinari chantunal Rolf Hannimann che la virola na fetschia nagin donn. Seuchen bekämpfen heisst, bei diesen Krankheiten, oder, wo, wo gefährlich sind, die muss man ausrotten. Ausrotten heisst letztlich, das letzte Virus will man eigentlich nicht in der Population haben, weil das immer wieder der Herd ist für neue Ansteckungen. Questa es üna illusiun da vulair extirpar üna üna malattia da quist muond. Nus stain viver culla malattia e stain. Plüchöntsch ans concentrar sün defaisa, quai voul dir sün sün vita sana, chi'd es immuna, chi'd es bun dad ir intuorn cun malatias. L'idea da vulair extirpar malatias s'ha fingià muossà tantas jadas cha quai nu funcziuna. El gault sur Tarasp, gita da skis culs scolars dalla scola Steiner da Scuol. La scola che Tumasch Planta ha sez gidò fundar. Qua magna el anc oz champs e gitas. Tumasch Planta ei guida da muntogna ed ei sez sto surmester secundar avant che gnir pur. La filosofia antroposofica ha influenzò el. Oramai n'haja vis ir aint illa scoula convenziunala e n'ha badà cha quai es ün fos sistem, sistem problematic. Eu vez ussa la scoula da Steiner sco fich üna buna alternativa. Tü ma ti sun che tschel veva sü la goba. Ha? Va bain. Beh, si da con l'asse, eh? Tutto normale. A me pareva una granda. Tumasch? Eh? Wenn sind wir etwa daheim? Ma penso che plü tard alle dus es una terrassa. Mein Gott. Il böt della scoula Steiner es quel cha i nu i nu dà insè ün oter böt co satisfar al svilup da l'uffant. Quest manester sun pluffer. Ma craj schon, mi sarà rivà al fos lö, quist es gnü. E giüst uossa esa quist che nus vain fat hoz es insè il contact culla natüra. Quel es eminent important per uffants. Er tut ils quatter uffants da Tumasch Planta, la giuvna 16 onns, in is en la scola Steiner. Tuots han chattà lur via e sun furtünats e cuntaints. I nu sun ne professers ne docters, ma stan bain. Tü quist es alch che poss dar amo a quista scoula e e vegn jent cun quists uffants e sun fich grat. Scha vegn cun cun giasts uschigliö, schi quels vöglian adüna il maximum. E culs kindels, scha la cumpagnia tuorna, alura suna cuntaints. Voilà. Enviern 2008. Sin il bain da Tumasch Planta datti aborts e naschientschas da tschuts morts. Per Tumasch Planta èsi cler, la virola è la culpa, perquai mai pli virolar. Primavaira 2009. L'obligatori vala anc adina. Tumasch Planta metta ad alp sias nursas senza virola. Ils 25 de zercladur 2009 la bunura la sis e mesa. Purs ed amis rimnan per gidar a Tumasch Planta. Els avevan udì che las 100 nursas da Planta duain vegnir a val per virolar. Perquai era il veterinari chantunal Rolf Hannimann gist sez vegnì sin l'alp escortà da la polizia. Ich sage Ihnen noch das letzte Mal, wenn wir so diskutieren, wenn wir so diskutieren, dann tun wir nicht mehr diskutieren. Oder? Hier oben am Hocker oben das Leitwerk. Ils demonstrants na laschan betg passar Hannimann, el sto turnar. La polizia notescha las personalias da tuts. Sie müssen sich vorstellen, da sind dann, weiß nicht, vielleicht 40, 50 Leute, alle hoch motiviert aus der ganzen Schweiz, oder? Bringen dann mit nichts, einfach mit Stehen auf der Straße, bringen den Lastwagen zum Stoppen, verhindern eine Amtshandlung, oder? Da kommen sie wahrscheinlich, ich weiß es nicht, aber ich habe es mindestens so empfunden, das gibt einen Hype, da gibt es ein Gefühl von Gewinnen, da gibt es ein Gefühl von jetzt haben wir mögen uns durchsetzen. Das ist dann eine euphorisierende Situation gewesen, absolut, oder? E sun stats tuotta prümavaira, damara fingià durant l'inviern, schon sot ün stress considerabel, perche cha da Hannemann gnivan be rimprovers e ingüna incletta e i's badeva, i vegn adüna plü acut, i po dar la catastrofa. Tumasch Planta vegn buca d'ina famiglia da purs. E ses bab Armon Planta era surmester, perscrutader da vaias romanas, autur ed activist politic. Tumasch Planta sia dunna han biagiassai in bein puril da Demeter tranter Scuol e Sent. Sia feglia cun famiglia magni bagn che s'oda ussa dentant ad ina fundaziun. So, ussa poss far or in zot. Ant il fain. Ma appunto qui non è stimpa. Es büttar? Na. No? No. Qui è büt. Na. È büt. Na. Per stadi cun quella vaccina chi han fat il 2008 han fat ün dals plü grands mordaretschs a las bestias da nüz. I han vaccinà cun üna uoglia, cun l'istessa uoglia, han vaccinà scossas interas. Quai voul dir cha scha tü hast aint üna bestia malada int illa scossa dal cumün, milla bestias in üna ea, schi schi hast la probabilità cha quella magogna vegn güsta dat inavant. No vain miss in dumonda quai quella eada fingià dal 2008, prümavaira, e tü fain per risposta dal veterinari In der Tiermedizin gilt ein Tier krank, alle krank. Quai es quai chi'ns ha lura dat da stüdgiar e ha escalà lura appunto, e ha alura eir promovü pro no üna ün'adversiun, no, üna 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 defaisa, cler. Treis emnas suenter l'emprima emprova, quella giada la notg. Il veterinari chantunal arriva cun camiun si d'alp per chargiar en las nursas, manar a val e virolar ellas. Tumasch Planta auda dall'acziun. El vegn puspei da bloccar la via. Cura ch'il veterinari chantunal turna cun las nursas dall'alp, chanta Tumasch Planta il Donna Nobis. Die Verfügung, die wir eigentlich gemacht haben, umgesetzt und wollen eigentlich, so wie sie das singen, im Frieden die Tiere dort herbringen, wo sie hergehören. Ad el dat mo pli intervistas cun la chapitscha sur la fatscha. Ja, wir wissen jetzt nicht einmal, wo die Schafe hingehen. Suenter laschan els passar Rolf Hannimann cun las nursas. Quellas vegnan per treis emnas en quarantina en in lieu nunenconuschent. Eu vergogneva per nos sistem politic che no vain, perche cha eu n'ha adüna cret cha l'uffizi sia ün'instanza sincera, chi rapresenta la vardà e sia la glieud integra. E quista experienza ch'eu n'ha fat cun quista leva blaua e Hannemann e cumpagnia m'ha simplamaing manà la cumprova chi'd es eine verlogene Gesellschaft per tudais-ch. Es hat damit zu tun, dass man wahrscheinlich, und ich, vielleicht ist das das Problem, ich weiß es nicht, dass man von einer Autorität etwas kann akzeptieren kann, wo vielleicht tatsächlich einem im ersten Moment nicht passt, wo man nicht einsieht, warum, oder? Wo es aber einfach letztlich ums Prinzip geht, oder? Um Grundsätze von der Demokratie, um die Art und Weise, wie wir miteinander umgehen, wo es halt einfach gewisse Autoritäten gibt, wo halt einem noch etwas sagen können und einem die individuelle Freiheit können einschränken können. Also la lavur, na be la lavur corporala es uschigliö, per mai ha la lavur ün grond cuntgnü da la vita. Durant 30 onns ha el luvrau en quel luvratori, bia tgei clavau e bia tgei ord sia tgea. E quai es roba chi han adüna fat jent, sas eir tuot la planisaziun da nossa fabrica in chasa ed uschè. Quella hai adüna fat svess la lavur d'architect e i nu dà nüglia plü bel sco pudair esser pro da dar fin zet e pudair decider e dispuoner, o. Üna tscherta consequenza, certa consequenza cha questi han da conviver cun mai. Han minchatant eir fadia, ha? Schon? Ma eu crei schon, eh. Sì. Cun familiars, ne stas piuttosto ufficials? Ma culs ufficiants insomma. Ne, fadia, els han fadia cun mai, oh. Ils confamiliars, quels acceptan sco ch'els sun, ma na vögl pretender chi sia adüna simpel. Ma weiß schon vaira, ma che dürs vaina tuots. E hai hai dis da s-chattar. E lura nu sun adüna be suletta, sun eir els uffants. Qua es incleda, sai. Aint ill'aua, grazia. Che garatun, ha? Mo eu sun schon perincletta cun tuot quai ch'el ha fat. Eu nu vess gnü tant tanta eu nu vess gnü tanta pel düra sco el. Ma el sa quant important chi'd es ch'inchün ch'inchün tegna propi dür e tira tras. E qua voul inchün sco Tumasch. Adüna nun hai forsa neir na sustgnü co chi'm paraiva chi gniss ün pa da massa. Mo davo d'eira adüna cuntainta ch'el n'ha laschà far, perche cha id es stat da far. Id es alch enorm important e nu vain uffants, nu vain biadis e nun es be per las bestias, id es per tuots. Ecco qua. Grazia. Bun appetit! Mangiai pulit. Non ha la sursegli davo, üna. Treis emnas stattan las nursas, ussa vaccinadas per forza, en quarantina en in lieu nunenconuschent. Lura surdat Rolf Hannimann las nursas puspei al possessur. Gut, damit wünsche ich Ihnen alles Gute. Wiedersehen, Herr Planta. Las nursas dastgan puspei ir ad alp. Per pudair sedustar meglier cunter l'uffizi fundescha Tumasch Planta ensemen cun auters l'associaziun Blaudistel. Quell'uniun gida tar ils cumbats giuridics che suondan. E che sulet na tegna lura uschè. Also qui illa regiun vaina gnü fich pac sustegn dals paurs. Eu crei cha quai es uschena cha ils paurs han temma e as fan pissers pel imnatsch da Hahnemann d'eira 20.000 francs be chasti scha tü nu vaccinas e uschè inavant, oh. E lura sun nus arder las piclas paraiva mai uschè la maxima. Von den Bauern ist es, wie gesagt, eine klare Haltung so, jetzt nimmt es mir mal Wunder, ist die Behörde imstande, was für alle gilt, was für mich auch gegolten hat. Ich habe auch nicht so gern gehabt, dass man meine Tiere geimpft hat. Ich habe auch von Nebenwirkungen gehört. Ich habe auch zwei Kühe gehabt, die ein Problem hatten. Ich habe das über mich ergehen lassen und andere müssen einfach quasi lang genug Widerstand leisten und dann passiert nichts. Oder? Diese Frage hat die Leute umtrieben, diese Frage hat die Tierhalter beschäftigt. Per me es quai effectivmaing mia filosofia invers quistas bestias cha i nu tillas dess, sche nu tillas vess gnü in stalla, nu vess gnanca vivü. Nus dain fadia chi possan viver üna vita degna da gnir vivüda e eschan uschè prepotents cha nu crain eir amo cha i sia bun scha rivan sün ün plaz chi predgia al prodot. Aber te mai es gugent champer? Na, eu nu mangi. Eu nu mangi. Hai. E quai atgnamaing tuot reglamentò qua, che che pertuocha la mezcha. Quai es il plü terribel. Qua vegn minch'on pe. Sche tü savessas Chi chi din 10 ans, lur pudess ster da casa e decider e fetsch o nu fetsch. Ma cun quista cumpagnia fasch e tschinch ans davo vegnan e pretendan üna sa che, lura poss serrar la butia. Nu vessa gnanc gnü üna bacharia a chasa. Uossa stan ir in cumün pro'l bacher a mazzar e fin avant, fin al 2006 vaina pudü mazzar quia. Qua d'eira ün'otra qualità da charn. Schon, saintas quai? 100%. Na, quist stress da la bestia, quai es eir sch'el es düra be trais quarts d'ura, quai es simplamaing x jadas massa bler. Sche ti la post tour da stalla e do dus minuts mort. L'ideal füss mazzar in stalla. Qua m'ha dit ün paur da la Svizra interna, m'ha dit: «Wenn du gutes Fleisch willst, du musst im Stall metzgen.» Gia dapi il 2010 na datti nagina virola obligatorica pli. La malsogna na vegn betg pli valitada sco uschè malsegira. Mo la dretgira s'occupa anc oz dal cas. Ils purs che avevan bloccà la via èn vegnids condemnads pervia da impediment d'in act uffizial. Tumasch Planta sez è vegnì declerà nunculpant, mo ussa porta lez plant cunter Rolf Hannemann pervia d'abus d'uffizi, sfalsificaziun da documents e maltractament d'animals. La procura publica grischuna sistescha la procedura. Tumasch Planta fa recurs. La dretgira chantunala refusa quel. Planta tira vinavant il cass avant dretgira federala. Lezza dat raschun ad el e trametta enavos il cass alla dretgira chantunala. Uschia sto la dretgira chantunala anc ina giada decider. Enfin oz è il cass che ha cumenzà il 2009 pendent. Das habe ich nie erlebt in dieser Art. Es hat immer wieder Auseinandersetzungen gegeben, dass der betroffene Tierhalter natürlich keine Freude hat an gewissen Vorgaben, die wir machen, ist ganz klar. Aber es hat nie nachher so eine Geschichte daraus gegeben, aus einer Sache heraus, die eigentlich aus unserer Sicht ja, wir keinen anderen Weg hatten. El ha gudagnà deis ans. E nun ha mai imprais a cugnuoscher tanta buna glieud sco cun quista acziun. Mumaints natüralmaing fich intensivs, ma massa intensivs, ma imprais a cugnuoscher nos sistem. Ti ses aviels varda Tumasch Planta er ussa suenter la pensiun. El è plain admiraziun per lur sistem, schebain ch'igl è in stadi hierarchic sainza individualissem. Harmonia divina quasi. Il problem vegn lura cur cha minchün craja ch'el stopcha viver sia vita, seis muond. Aber te fas quai ger ün po uschè che ti gis. Ma cler. Jau less ver la mia libertà e stadi sto meglio nut. Eu sun in aviöl, sun al terren uman e sì. E qua viver sco cha nu vivain nun es simpel. Consequent nu poss bod meglio esser, quai es grev enorm. Aber ist da eher un po in anarchist? Forsa san i dir quai? Eh. Ja. Però be our da motivs da protesta, in quel sens, perche cha bat quant marsch e problematic cha tuot il sistem sun. In quel senso. E non es pretender cha funcziuness plü bain, no? Anarchia. Eh. Ma forsa cha a m'impissar amo pudess til pardunar cha ma nonna giaiva adüna meis char Tumasch. Sül muond sto gir perüna, sün terra amar la pasch. Sül muond sto gir perüna, sün terra amar la pasch.